Congratulations on your appointment as the Minister of FCT. Thank you. Oga, abeg, I wan ask o, shey na PDP you dey, abi na APC? Rubbish. What's your problem? I no get problem. I just want to know. Be careful. Tell me, abeg, shey na PDP you dey, abi na APC? Ihe ndeba, ihe ndeba, ihe ndeba, ihe ndeba. Ihe ndeba, ihe ndeba, ihe ndeba, ihe ndeba. Oh, that means say you dey PDP, you still dey APC. In case if e spoil for here, e go better for here, abi? You no know? I no know. Atawa. But oga, you dey always pretend like say na only PDP you dey o. Na lie. Na wayo. So now wey be say one of your legs dey for PDP, one dey for APC, wetin we go call your party? PD APC. Which kind talk be that? But oga, na true o, because na you dey always talk say, "Ihe ndeba, ihe ndeba, ihe ndeba, ihe ndeba." E dey smoke igbo. Haba oga, look my face. I resemble who dey smoke igbo? Dem no dey write am here. Oga, e be like say we go quarrel o. Wetin go make us quarrel? Why you go tell me say I dey smoke igbo now? Na the truth. E dey smoke igbo. Oga, this thing wey you talk, e dey pain me o. If that one is paining you, you can go and hug a transformer. Haba oga, if I hug transformer, I go die now. It's not my business. If you want to die, you die. After the population of Nigeria is too much. This man! So we want to see how the population will come down. So if you want to die, you die. Oga, as a born again Christian, you no suppose dey talk like this now. I am not a born again Christian. Then who are you? The landlord of Abuja. Abuja landlord. Oh, so na your new name be that? You no know? I no know, oga, but you have always been a PDP man. Wetin come make you join them now? The truth of the matter is that if you can't beat them, you join them. That is the truth. This man thinks say e dey wise. Oga Wike, this thing wey you dey do to PDP people, e no good o. When e dey pain them, e dey sweet us. When e dey sweet us, e dey pain them. This thing wey you dey do to PDP people, e no good o. They never say something. So now that you are the FCT minister, AKA Abuja landlord, what will happen to those houses wey dem build for government land? It will go down. What about PDP office? It will go down. Ah, oga, PDP people no go dey happy with you. I don't give a damn. What about Atiku house? It will go down. Ah, why now? Let me say I tell you. Eh, you been tell me. Hey. But I think say na joke now. It will go down. But if you demolish Atiku house, he fit change am for you o. Ah, I no go fit do anything. Atiku, if Wike bring down your house, you go bring down him own too? I swear, even if they are going to kill me, I will do it. Jesus is Lord. Atawa, Munafuecha. Wike, what about Mr. President house for Aso Rock? It will go down. It will go down. What about those Abuja hookup girls wey dey collect 100K per night? Wetin go happen to their house? It will go down. Wike, God bless you. This one sweet me for belle. How dem go dey charge 100K per night? No, we will not accept that. Correct. Wike, what about Peter Obi house? It will go down. It will go down. What about Oga Sabinus house? It will go down. Jesus! Oga, this one wey be say everybody house, you just dey talk say it will go down, it will go down. Won't you be tired? I will not be tired to revoke. That's why I'm here. But Oga, you no fit bring down Dino Melaye house o, because him no build am for government land. Na the thing wey dey pain me, dey pain me. Stop. God don help you. What about Ambassador Lawrence Emmanuel house? You go bring am down too? I will not. I will never. Never, never. Are you still wondering why he said that? Na because Oga Lawrence na better landlord for Abuja. Landlord no dey chase landlord. Ambassador Lawrence Emmanuel is the CEO of Promised Land Estate, which is the fastest developing real estate company not only in Abuja, not only in Nigeria, not only in Africa, but across the globe. They are very reliable and affordable. Any land, house, or property wey Promised Land sell for you, na sure guarantee. So you can check them out on Instagram. Ehen, Oga Wike, what about my own house? It will go down. Atawa.